Саха сиригэр ойуур баһаарын тохтотор үлэ салҕанар. От ыйын сүүрбэһис күнүнээҕи туругунан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн барыта 1639 сылы биир га иэннээх тоҕус баһаары умулларбыттар. Билигин түөрт улууска 35 ойуур баһаарын утары киирсэллэр. Ол туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ойуурга турбут уоту умуруоруга 423 киһи уонна сэттэ техника үлэлиир. Үөһэттэн кэтээн көрүүгэ 10 лесничество сирин тоҕус салгын аала уонна үс мии аҕыс бөртүлүөттэн көрөллөр. Оттон сиринэн сүрбэ үс лесничество сиригэр кэтээн көрүү үлэтэ ыытыллар. От ыйын онус күнүттэн Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр баһаары утары ураты эрэсиим биллэриллэн турар. Ардах уутуттан үрүйэлэр, үрэхтэр туоланнар Өлүөнэ эбэҕэ элбэх уу киирбитин түмүгэр намтал сирдэргэ баар нэһилиэнньэлээх пууннары уонна кытылларын ылла диэн Ленскэйтэн саҕалаан хас да хонуктааҕыта иһитиннэрии кэлбитэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, бүгүн күнүскү туругунан Өлүөхүмэ улууһун намтал сирдэргэ баар нэһилиэнньэлээх пууннарыгар эмиэ уу тахсыбытын туһунан этиллэр. Олохтоохтор сэрэхтээх буолалларыгар, малгытын үөһэ таһаараргытыгар, дьиэ кыылларын үрдүк сиргэ илдьэргитигэр сүбэлииллэр, дьиэҕититтэн тахсан барар түгэҥҥитигэр уоту, гааһы араараргытыгар этэллэр. Итини хартыына киин улуустарга эмиэ күүтүллэр, онон эрдэттэн олохтоох дьаһалтаны кытта сүбэлэһэн, бэлэмнэнии үлэтин ыытаргытыгар этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриибит быһа пиргэ үлэтин саҕалыыр. Саха телевидениетигэр көрөҕүт. Биэрин Роман Алексеев ыытабын. Биһиги быһа эпиргэ үлэлиибит. Төрдүн 239 97 уонна 8914 279 22 62 диэн нүөмэрдэринэн бүгүҥҥү өрүккэ бүгүҥҥү тиэмэҕэ кыттыыны ылыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Бүгүн студияҕа биһиги бу сайыҥҥы халаан уутуттан сэрэхтээх буолуу уонна баһаартан куттал суох буолуутун хааччыйыыга ыытыллар үлэ туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү тиэмэбитин биһиги тулалыыр эйгэни харыстааһын, сэрэхтээх буолуу хаһан баҕарар ирдэнэр диэн этиигэ туһаайабыт. Онон биэриибитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Студияҕа ыҥырыллан кэлэн олороллор биһиги ыалдьыттарбыт кинилэри кытта билсиэҕиҥ. Иннокентий Михайлович Андросов Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын салайааччыта Түгэһэнэ. Түгэһэнэ. Владимир Алексеевич Иванов Саха Республикатын экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ойууру хонтуруоллуур, маныыр уонна үүннэрэр департаменын салайааччытын солбуйааччыта. Түгэ. Николай Николаевич Иванов, Якут лесоресурс государственное автономное управление ойууру харабыллааһыҥҥа уонна харыстааһыҥҥа иккис категориялаах инженерэ. Василий Васильевич Пурдецкай, Якутлесресурс государственное автономное управление Дьокуускайдааҕы салаатын салайааччыта. Уонна Петр Павлович Терентьев авиалесохрана государственнай бюджет тэрилтэтин Саха сиринээҕи салаатын диспетчер сулууспатын салайааччыта. Дьэ, бу курдук кэпсэтэбит. Оттон манна курдук хастаабынан биһиги бу саас көрсө дьииппаппат дии. Бу ойуур сезона хаҕаланаары турар диэн, туох-ханнык бэлэмнэр бардылар диэн, онуттан билигин дьэ бу күөх сайыммыт өрүктэнэ олороммут, от ыйыгар өрүктэнэ олороммут дьэ билигин баһаардар балаһыанньаларын билсиэхпит. Онуттан бу ордук икки күннэргэ ааспыт өрөбүллэргэ сайыҥҥы халаан уута ардах түһэн, бу нэһилиэнньэлээх пууннарга суолу да суурайбыт түгэннэр бааллар. Онон бу Ол туһунан сиһилии кэпсэтээри бүгүн биһиги студиябытыгар бу ойуур баһаарын кытта тэҥинэн Иннокентий Михайловиһы ыҥыран олоробут. Оттон бу быйыл сайыҥҥы халаан уута ордук Өлүөнэ эбэҕэ, Ленскэйгэ нэһилиэнньэлээх пууннар ылбытын, салгыы Өлүөхүмэни ааһан бу күннэргэ Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай, Уус Алдан, Нам, Кэбээйи улуустарыгар биллиэҕэ диэн сэрэтии баар. Иннокентий Михайлович, дьэ итини этиэххэ. Оттон бу икки күн иһигэр ыйдааҕы нуорма түстэ диэн суруйаллар. Оттон дьэ үтүө киэһэнэн телевизорынан көрөөччүлэр, Саха сирин олохтоохторо. Оттон бу от ыйа уопсуну танардахтаах ый диэн. Холобура, бэс ыйыгар ардаҕы быдан кыра буолар үгэһин баһаарбыт иһин ардах буолар. Онтон дьэ от ыйыгар ардыыр этэ гынамаан быйыл оттон ураты элбэхтик түстэ диэн оттон бары көрө истибитэ сылдьабыт. Ол тоҕото диэн бу кэлиҥҥи кэмнэргэ ити Охотскай муора соҕуруу өттүттэн балайым улахан халыҥ былыт киирбитэ. Ол киирэн дьэ бу становой хребет дьугдьуур хайаларын уҥуордаан манна киирэн олорон кэбистэ. Ыарахан былыттар. Уонна ону кытта бу хоту муустаах муораттан эмиэ балайма тоҥ соҕус ыарахан былыттар кэлэн силбэһэннэр ити эргийэ-эргийэ түһэйэн Онон билигин араас ситимнэргэ бар ону көрөр билэр дьон интэриэһиргии дьон көрөллөр. Иннинэн бу табастаан битиим бу Иркутскай областка уу төрдөөн эрэ диэн эрдэттэн истибиппит. Тоойох эти ууна бастааны кэтээн көрүү буоллахпыт. Ол онно ити бодойбо уонна итинэ ГЭС бар Мамаканскай ГЭС диэн. Ити бодойбо көмүсүттэрин уотунан хааччыйар ГЭС. Ол онно элбэх уу иһэр диэн буолта, онтон дьэ тэбэлэмнэниин курдук эрдэ вероятностнай билгэлээһинигин тыныыталааппыт битимҥэ даҕаны Ленскэй ууһугар. Ол курдук баҕарбыппыт ытан кэтэспиппит курдук үрдүк уу кэллэ. Онон то холобура бурдук төһө үрдүк ууну диэн этэр буоллахха хүннүнэн ити битиимтэн хаҥалаан Пеледуйунан уна бу Ленскэй оройуон территориятынан арыйда хапчаан хоҕус сиринэн кэлэр кини уонна уҥаҕа өттүгэр бара биир даҕаны хочоҥин суох. Ол онно бу хайыҥҥы бэс ыйыгар түһэн турбут таһымыттан 5,5 метргэ дылы отон улахан уу кэлэн бу диэки иһэр. Вот. Онон кэлэн баран Лена уутун кытта ити битиим уута кыттыһаннар балай эмэ кутталлаах быһыы-майгы битиимҥэ уонна передуйга буола сырытта. Те ол гынан баран битиим бэйэтэ 1090 таһымнаах бэйэтин оҥоһуллубут даамбата баар. Онон передуй буолартан эмиэ инник хааскы таһымҥа тиийбэт соҕус кыра ууну эмиэ тулуйар. Те ол гынан баран баһаас кэлбит таһымнарга тиийтэлии сырытта. Вот, онтон Ленскэй куорат буолартан 17 метр гырыл ууну тулуйар даамбалаахпыт иннинэн онно арыйда алларааттан ааһан дьэ билигин ити кутталанааттан түһэн Өлүөнэҕэ даҕаны ону битиимҥэ уу түһэн билигин Өлүөхүмэ улууһа кэллэ. Онтон Өлүөхүмэ улууһа кэлэн туруккуттан этээччибит халаанмытын кэмигэр хүннүнэн бу Өлүөнэ өрүскэ уонна бу орто тардыытыгар ханнык баҕа халаан уута кэлиитинэ һааскы буоллун, хайыҥҥы буоллун Өлүөхүмэ быһаарар. Өлүөхүмэ буоллаҕына тардыыта бу битиими кытта Иркутскай, Забайкальскай уобаласка эмиэ бииргэ сыталлар. Иннинэн балайым уу кэлэн билигин анньаах хочотун барытын ылан турар. Ити Өлүөхүмэ турар Онон хүннүнэн эрдэттэн кэтэһэ олоруллубут буолан бу улуус дьаһалтата төһөптөөх миэрэлэри ылан онон дьону иһин үрдээҕин эрдэттэн хэрэтэн үчүгэй үлэ бара турар. Аны нэһилиэнньэлээх пууну Туох диэн, бу билигин уопсай бу ааҕыы суох биһи улуустарынан улуустарынан оройуоннарынан көрөн этэлбит иннэ Ленскэйгэ иннинэн Пеледуйу чугаһатан баран ылбата. Билигин буолла Өлүөхүмэҕэ кэлэн дьэ бу как раз хаамай отон муҥутуур үрдүк чыпчаалынан ааһыахтаах үөһэ өттүттэн иһэр долгуна. Ол долгун билигин Троицкайга ити Өлүөхүмэ төрдүгэр олорор дэриэбинэҕэ Уонна ким арыйда бэттэх аллара арыйда намыһах ыйга олорор хоро нэһилиэнньэтэ табалайым куттал үөскэтиэхтээх гынамаан тулуйуохтаах диэммит эрэн олоробут. Тутулуйскайга иһин балайма ылла уонна бу Заречнай икки ардыгар сылдьыһар ийэ уолларын хуурайан билигин уута арааһа сыҥыттан иһин балайма бурдук намтаан барара буолуо диэн. Онон ити долгун таманныгы хайыҥы уу түргэнник кэлэр. Оны ити сааскы ууга халаан уутуга холооннор дьоннор ити этэллэр буолуох успейдааммыт кээмэйдээһин ылбакка хаалыбыт иин дииллэр. Кини түргэн түгэн айаннаан иһэр буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына улахан харгыстары көрсүө. Билигин Хаҥалас улууһугар биллэ бу Дьокуускайга онтон бүгүн 70 сантиметр уу үрдээтэ. Түргэн баатыҥ инник иһэр уонна оттон бу хүннүнэн сүүрбэкки сүүрбэкки 23 күннэргэ буолара буолуо уонна Дьокуускай куоратка тон үрдүк таһыма кэлийэ ити уу долгуна уонна бу сааскы курдук бу күөх хонууну игин анньара булу диэнтэн бары кэтэһэ олоробут. Бу оннук инник үрдүгү оттон дэбигис хыл аайы хаталаммат То бу өтөрүнэн биһи оннугу көрө иликпит сайын. Уопсанан хүннүнэн сайын Өлүөнэ баҕа биэстэн уу кэлэн барар. Паабадак диэн уу өндөйөн кэлэр ардах түстэҕинэ. Ону билигин ити дохсун ардахта түһэр буоланнар итинник тон түгэн үөскээтэ. Уонна хаамай главное диэн бу Өлүөнээри буолбатах холобура атын өрүстэрбит эмиэ уубут эбиллэ турар. Ол курдук холобура Алдаммытыгар эмиэ балайым улахан долгун баар. Учур диэн улахан наһалаалаах бэйэтиттэн кэлбит энньэнэн билигин Уус Маайа ити Томпо улууһунан эмиэ балайым үрдүк уу аан иһэр. Ол гынан манаттан һааскы туохула тиийбэккэ турар. Оннуттан кэккэһэйдэргэ ити дьиҥинэн бу сайыҥҥы халааммыт дьиҥинэн Дьааҥы өрүһүттэн саҕаламмыта. Онно кини баһыгар ити Эбээн күөлүнэн ити хуордааҕынан күүстээх бардах түспүт энньэнэн онтон араа сүүрбэччэ эҥин миллиметр түстэ быһалаах биһууккаҕа энньэнэн уол эбиллэн билигин Дьааҥы устун өссө иккис долгунаттан кыра оҕус ардахтар билигин дии. Иннэ иккис долгун үөскээн баран иһин буола ити долгуна хуордааҕы олох чугаһатан аҕыйах да иэнин уоту туох тиэргэннэри ылан аллараа диэки түһэн билигин туохха тиийэн эрэр туох Баатаҕайа ааһан Верхоянская ааһан сүрдээх үрдүк ааһан эрэр. Ол гынан баран билигин ити үрдүгэр хайаларгыттан арыый да ардахпыт тохтоон билиҥҥи иккис бурдук үөскээн эрэр долгун арыый да кыра диэн. Онон это арыый да этэҥҥэ буолла онтон биһиги билэбит сүүрбэккэ сыллаахха били хууккаҕа түөн түөрт миллиметр түһэн Эбээн күөлгэ түһэн онтон били долгун үөскээн Дьааҥы барыта тимирбит этэ. Дьэ ол оннуттан үөрүөхпүт иһин тиийбэтэ. Аны Эбээн Бытантай уонна ити Бытантай өрүс буолла арыйда туора турар буоллаҕа. Онно ааманныгы долгун уһуох этэ, онтон дьэ бу кэлин Дьааҥы ардаҕын кэнниттэн эмиэ күүстээх ардах түһэн онно Бытантай баһа бэйэтэ киллэрэн уонна туора үрэхтэри киллэрэннэр билигин Эбээн Бытантайга оттон балай эмэ ыксаллаах быһыы-майгы диэххэ наада буола турар ол курдук барыта 26 тиэргэн ууга барбыта. Онтон 11-э босхолонно ити Баатаҕайылыытыгар. Оннуттан саамай главное били Үҥкүр үрэҕэ диэн Үҥкүр күөлүттэн кэлэр Үҥкүр үрэҕэ дэриэбинэ икки арааран турар. Ол муосталара алта муоста хуураллан ол иһигэр биир сүрүн муосталара алдьанан тураллар. Иннин онтон олохтоох дьаһалта эмиэ итинник ыксаллаах быһыы-майгыга балай эмэ бэлэмнээн уонна үөрэхтээх буоланнар Александра Викторовна диэн улуус баһылыгын эбээһинэһин толорооччу сүрдээх үлэни ыытан билигин үлэни ыыта сылдьаллар. Билигин буоллаҕына ити долгун Кустуурга тиийдэ, онно эмиэ оттон сүүрбэччэ тиэргэн ылан ааһыах ылла уонна тааһан эрэр бака. Дьаргалаахха киирдэ үчүгэй. Онтон биир интэриэһинэй баҕайына туга этиэххэ сөп бу Бүлүү өрүс тардыытыгар чуолаан Ити Бүлүү өрүс тардыытын туһунан этиэх хаалыс. Онто кэпсиэ билин тохтолго ордук. Бэт кылгас угуй доҕотор, ота салгыы кэпсиэхпит, бииргэ олук. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн студияҕа сайыҥҥы халаан уутуттан сэрэхтээх буолуу уонна баһаартан куттал суох буолуутун хааччыйыы тула бүгүн кэпсэтэбит. Ити курдук биэрүүт бастакы түһүмэҕэр биһигини Кэтиби Халабыһы кытта бу сайыҥҥы халаан уутун төрүөтүн эттибит, быһаардыбыт. Онон салгыы даҕаны бу тиэмэҕэ эргиллиэхпит. Оттон бүгүн билигин салгыы биһиги дьэ ойуур баһаарыгар киириэххэ. Дьэ ойуур баһаара турбатын туһугар билигин ханнык туох хонтуруоллуур үлэлэр ыытылла туралларый? Ол туһунан да кэпсээн ырдатан саҕалыахха баҕалыста. Дороолорум билигин булланан бу патрульный рейдэ мероприятиялар бара тураллар. Бу сезон хааланытын кытта майтан уже бара тураллар. Патрульный рейдэ мероприятиялар. Уонна булланан именно патрульный рейдэ мероприятиялар болбакка профилактическай үлэлэр эмиэ бараллар, разъяснение дьону кытта туох ыыталлар, практическай үлэ ыыталлар, бу булчуттары кытта ыыталлар, туох памяткалары түҥэтэллэр. Якут лесресурс үлэһиттэрэ эмиэ бу патрульная рейдовый үлэҕэ эмиэ тахсаллар уонна бу туох разъяснительнай үлэ эмиэ ыыталлар. Уонна патруль бу именно наземнай служба өттүттэн ыыталлар эмиэ. Уонна отдел лесного надзора инспектордара уонна лесничество инспектордара тахханнар рейдэ ыыталлар. Оттон ити ойуур баһарыттан сэрэхтээх буолуу сезона хаҕаланна даҕаны ойуур баһаарын кылааһыттан көрөн үөһэннэ алларааны кэтээн көрүү ыытыллар дии. Ити туһунан этэр буоллахха хайдах быһыылаахтык барар? Бу именно класс пожарной опасности диэн бар. Класс пожарной опасности холор иккис, үһүс, төрдүс хаамай туох болор. Холор ити бириэмэҕэ уже усиленно үлэ барар, мониторинг барар, холор сөмөлүөтүнэн уонна бу наземный службалар эмиэ патруль ыыталлар. Хөп уонна техническэй парканы саҥардыы үлэтин туһунан. Техническэй парка саҥардыы үлэтэ буоллаҕына биһиэхэ бу 2019 сылтан национальный проект сохранения лесов диэн баар. Ону буоллаҕынан бу именно буоллаҕынан бүтэһик 5 сыл иһигэр биһи 200-тэн тахха араас техниканы уонна оборудование атылаһыстыбыт. Именно буоллаҕынан бу баһаар, ойуур баһаарыгар туттуллар специализированный техникалары. Ол быыһыгар оттон бу өссө даҕаны билигин үп-харчы көрүүтүнэн буоллаҕынан бу беспилотный летательный системалары, аппараттары ыла сылдьабыт. Именно билигин биһиэхэ биһонча бу беспилотный летательный аппараттар ыллыыт. Так, уонна буоллаҕына бу манна именно бу Саха сиригэр туохтарын именно опыттарын, опытнай образецтарын холуур уже туох оҥорбуппут, ыыппыппыт, обновление оҥорбуппут ааспыт сылга. Инник саҥа сүүрээн ойуур баһаар түргэнник булууга, быһаарыыга көмөлөһөр буоллаҕыт да? Итинник именно БПЛА буоллаҕына бу холуур Бөтүлүөтү көтүппэккэ гин Да. Улахан үп харчыны бараабакка холуур именно баһаары именно көрөргө, направлениетын көрөргө уонна холуур дальше умулларарга баһаар хайда барарын көрөргө, кэтииргэ. Төһө үөһэ уонна төһө холуур ыраах көтөр кыахтаахтар ити? Оттон биһи холуур именно былырын испытание оҥорон көрбүппүт. Бу Якутлесресурс үлэһиттэрэ эмиэ бааллар этэ. Холуур кэпсиэхтэрин сөп. Василий Васильевич. Биһиэхэ ыллаҕына билигин сүрүннээн тыл беспилотниктары баарга туттабыт. Онон таһынан ити Владимир эппитин курдук патрульга сылдьабыт би. Би була бу куоратка хаста маршруттаахпыт. Ол эбэтэр направление Бүлүүскэ өттө, Хаҥалас өттө, онно нам өттү. Ол онон дьоммут биһиэхэ олорор класс пожароопасности көрөммүт хас биригээдэ таһаарбыт, онно маршрутка хаста сылдьыбытын хайыбыт быһаарынабыт. Ол туга булан биһиэхэ ото сүрүннээн биһиги план тушения олоҕуран үлэлиибит, онно бэйэбит паспорбутунан олорор. Сөп ол онно барытыгар кэккэ уһулла сылдьар, хас киһи, хас биригээдэ, хас киһилээх тахсара диэн холобура. Билим буллааны биһиги уолаттарбыт Уус Майаҕа онно Аммаҕа үлэлии дьалар. Аҕыс биригээдэ, онно 9 киһилээх биригээдэ. Билим була куоракка билин ол барбыттарын маневрина барбыттарын эмээстэн 12 эбит. Ол онно дьоммутун арыттараммыт да билин патрульга таххабыт. Эһээ бүгүн класс пожар опасности бастык этэ. Ол патруль билин була камераларынан буола турар. Бу үчүгэй бат көрөр Камераны маннык 34 камералаахпыт республика үрдүнэн. Аны маннык онлайн режим бары көрө олорор хас биирдии улууһунан барына. Манна буоллаҕына бу ырдыгыс сүрүннүүр. Биир көрө олоробут, онно ырдыгыс манна холобура дым точка таҕыстар араас биллэрэр холобура. Ырдыгыс диэн? Бу региональнай диспетчерская служба. Эһэ түгүтүттэн. Оннук буллаҕына холобура бу ааспыт өрөбүллэ ааспыт нэдиэлэҕэ Бүлүүскэ тракка баһаарда булбуттара. Онно буллаҕына холобура ырдыгыс биэхэ дым точка таҕыста маннык-маннык координатынан диэн биллэрэр. Оччоҕуна биһиги олору хаалбыт дьоннорбутунан туохха күүспүтүн хайааммытын араазы тахсабыт холобура. Онно хаамай туохпут буллаҕына беспилотниктары туттабыт. Mavic 3 онно Геоскан бары туттабыт. Ону төһө тахарынан таһаарабыт. Бастаан баһаар хайа диэки баран иһэрин төбөтүн көрөбүт, тепловизорынан көрөбүт. Онно ол онон көрөммүт силы средства үллэрэбит холобура. Хас киһи ханан барарын, хас киһи ханна киирэрин, онно төбөтүн тутаргын. Дьокуускай куоракка бу балаһыанньа хайдаҕый кэлиҥҥи сылларга тэҥнээтэххэ? Былырыын биһиэхэ үс баһа буолбута. Билигин быллаана 10 баһарданыбыт. Элбэх. Сөп уопсай гаабыт 66-ттан таҕыста. 66 га. Элбээбит төрүөтэ? Баарга сылдьыбыт ахсааммыт хас буолла 100-тэн таха киһи буолла баар умулла киһи. Ойуур баһаар элбээбит төрүөтэ? Ото бу кэнники туох буолла? Чалхантан элбэх баһаар буолла. Ити Бүлүүскэ тракка икки баар араас буолбута, Магааҥҥа икки баар араас буолбута Чалхантан. Онно ол же Чалхан тиийэн туохха хайаабыта, Нам диэки барбыта. Хаҥаластан кэлэн Намҥа манна таарыйан ааспыта. Ол онно күҥҥэ иккилии баһаар умулларбыппыт. Онно дьон сыыһа-халты туттан эмиэ бааллар холобур. Баһаар. Отини холобура ыксалаах быһыы майгы эрэһиимэ биллэриннэҕинэ холобура ойуурга кутаа уот оттор холоруба булларбат да. Ону бобуллар, онно буллаҕына биһиги лесничество эмиэ туспа үлэни ыытар. Ол же рейдовай мероприятиелары ыытар. Онно холор маайтан хаалан шашлык сезона хааланнар араас биһиме тыа таххабыт. Тыа тахсан эмиэ дьону кытта нэһилиэнньэни кытта тустаах үлэни ыытабыт. Социальнай ситимнэргэ эмиэ биллэриилэри таһаарабыт, профилактическай үлэни ыытабыт холоро. Онтон кэнникэттэн дьон эмиэ хайыыр өйдөбүлэ уларыйбыт, урукку курдук буолбатах холобура билигин ити бэлэм дьиэлэргэ, бэлэм сирдэргэ хайыыр сынньанар. Ону таһынан буллааны биһиги госзаданиены оҥоробут. Бу департамент тустаах бу ойууру харыстыырга үлэлэри биэрэр. Онно була 11 үлэлээхпит. Сылга 11 үлэни оҥоруохтаахпыт. Ол иһигэр киирэр биһиэхэ благоустройство зон отдыха диэн бар. Ол эбэтэр буллааны бу нэһилиэк нэһилиэнньэлээх пууннарга дьон-сэргэ тыа тахса сынньанарыгар онно условия тэрийиэхтээхпит. Онно биһиэхэ костровой зона оҥоробут. Ханна ол оттор сирдэрин специально анаммыт сирдэр бааллар. Онно олорон эрэ хайыр аһыыр сир сынньана сирдэрэ олорор. Онно таһынан дохторун-сахтарын бээлэр хомуналлар. Оннуттан уоттан сэрэхтээх буолалларын туһугар оннук үлэлэри ыытабыт. Петр Павлович, диспетчерскэй сулууспалыытын күн бүгүн хайдах иһиҥҥээх үлэлиир оҕот? Региональнай диспетчерскэй служба буоллаҕына билиҥҥи туругунан тохтуу үлэлиир, круглосуточно үлэлиир. Онно биһи буоллаҕына бу Василий Кэсээбитин курдук видеомониторинг диэнинэн дьарыктанабыт. Ол таһынан космомониторинг диэн баар. Онно ол таһынан өссө бу авиационное патрулирование эмиэ көрөбүт. Ол таһынан бу наземное патрулирование эмиэ биһиэхэ биллэрэн иһэллэр. Ол курдук оттон күн ахсын баһаардар таххан иһэллэр. Чугас да буоллун, ыраах да буоллун. Ыраахтара үксүн буоллаҕына космомониторинг баһаар биллэрэ. Вот эти ататлаабыт камераларбыт холобура баһайар үксэ хайа эҥэр? Опсайа буоллаҕына Саха сиригэр 34 камера баар. Быһылга өссө эбии 4 камераны туруоруохтаахпыт. Уонна уопсай көрөр площада буоллаҕына примерно 3 миллион гектар курдук буолар. Хөп. Онуттан били хаҥа байыстары бу холура авиалесохрана ылыы буолбута дии. Хаҥа били объекттар арыллыбыттара. Быһылга биһиги буоллаҕына икки отделение арыйбыппыт. Бу-бу. Жиганскай, Эдьигээн улууһугар уонна Орто Халымаҕа. Хайда быһыылаахтык үлэлии тураллар? Оттон бу көрбүккү курдук Эдьигээҥҥэ хаҥа баһар боото таххыбыта. Ол онно буоллаҕына түргэн соҕустук барытын умуллардыбыт. Онно бу билигин Орто Халымаҕа эмиэ баһаарга сылдьаллар. Бэйэтин көдьүүстээҕинэн көрдөрдөҕө дибат. Хөп, Николай Николаевич, инженер киһи быһыытынан холобура. Ордук туга тиэҥҥэтэй, ханнык эйгэҕэ эппиэтинэстээхтик үлэлиигит? Ото биһиги үксүн били госзадание үлэтин оҥоробут. Патрулирование, патрулирование лесов диэн баар буолар, наземная служба. Онно биһиги сыл аайы били туох министерство объем биэрэр. Онно сөп түбэһиннэрэн туохха быйыл аҕыстыынчаттан тахха километр наземное патрулирование маршрут биэрбиттэрэ. Уонна ону таһынан онно беспилотниктары көтүтэбит. Бу эрдэппиттэрин курдук. Биһиэхэ бу саҥа Нацпроект туһунан геосканнар биэрбиттэрэ бу былырыыҥҥыттан. Олору былаана туох по быйыл короче тустаах туттуохтаахпыт диэн сыал задача баар кэлиҥҥи сылларга. Ону сөп түбэһиннэрэн то Төһө барынан общий налет часов улаатыннара сатыыбыт. Ирдэбил быһыытынан. Мин полосаларбытын сөргүтэн биэрэбит. Сөп, он таһынан просекаларбытын эмиэ хайыбыт, ыраастаан биэрэбит. Холобура, 2-3 сыллааҕыта оҥоһуллубут просекалары холобура кэҥэтэн биэрэбит, ыраастаан биэрэбит, отун маһын, онно саҥа мин полосалары оҥоробут. Разрывтары оҥоробут. Олору уот киирбэтин диэн. Онно буоллаҕына лесничество бэйэтин былаан лесной регламеныгар көрөн бу манан просека оҥоһуллуон наада эбит, бу маны өргүтүөххэ наада эбит, манан ойуур суолун оҥоруохха наада эбит. Холобура, кварталларгын көрөн былаанныгын булаа дии. Былырыын туох үлэлэр ыытыллыбыттарын, онно бу манна баһаар буолар түгэнигэр биһи хайдах тиийэбит диэн холобура. Онно буолла саҥа суол оҥоробут дуу, эбэтэр эргэ суоллары сөргүтэн биэрэбит диэн холобура. Инник үлэлэр республика үрдүнэн барытынан ыытыллар холобура. Биһиэхэ чуолаан куоракка 11 үлэ киирэр. Ол онно буоллаҕына 10 километр туохпут киирэн биэрэр. Устройство туох минерализованный полосы саҥа. Онтон 4 километр буллаҕына эргэ мин полосалары ыраастаан биэрэн. Билги тохтолгор дуу тэп. Бэт кылгас тохтобул доҕоттор онтар киллиэхпит. Биһини кытта бииргэ болуҥ, эрийарыҥ, суруйарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит сайыҥҥы халаан уута уонна бу ойуур баһаардарын тула кэпсэтэ олоробут. Бу түһүмэхтэртэн ыла биһиги түлүпүөннэр истиэхпитин сөп. Түөрдэн 2 38 97 диэн нүмергэ эрийэҕит. Ону тэҥэ этиэтибит сиргэ-уокка сылдьан тыа ойуур умайарын, буруо тахсарын көрдөххүтүнэ маннык нүмердэргэ эрийэс эриэҥҥит сэрэтиэххитин этиэххитин сөп диэн онон түлүпүөннэр сурунуҥ диэн ыҥырабыт. Аҕыс аҕыс сүүс сүүс 94 00 уонна аҕыс 4 1 12 4 4 74 76 уонна аҕыс 4 1 12 4 4 77 сүрбэ аҕыс нүөмэрдэргэ тыа ойуур умайарын, буруо тахсарын көрдөххүтүнэ, бу экраҥҥа көстөр нүөмэрдэринэн эһиги этиэххитин, биллэриэххитин сөп диэн ханатабыт, ыҥырабыт доҕоттор. Доттон биһиэхэ көрөөччүлэрбит суругунан эмиэ кыттыһаллар. Манна бу арыйан көрдөхпүнэ, Иннокентий Николаевич баарын ити этэн испиппит. Бүлүү өрүс ити балыһынньатын маныаха холоро бу уһундаартан хас даҕаны илдьик кэлэ сытар. Ини холоро быһааран биэриэххэ ити эҥэр хайдаҕый балыһынньа? Онтон туох бастаан тугу этиэмэтэ бу өрөбүллэргэ халаан бу уутун боппуруостары мунньах буолла. Оннуттан бу Хунтаар улууһуттан дьэ Бүлүү тардыытыттан Хунтаар улууһа чуолаан таххан уоннаттан туох иһитиннэрии оҥорбуттара. Ол курдук дохсун ардахтар бу күннэргэ бииһиргэ туран түһэннэр. Ол былыт буоллаҕына Иркутскай уола сөттүттэн кэлбитэ. Итии оттон били туох диэн буоларый олох ардахтаах былыттар кэлэннэр тураннар чуолаан Хунтаар өттүн күүскэ түстэ. Аны буоллаҕына урут урукку кэмнэргэ ити Бүлүү эҥэр улуустарга барытыгар түһэр этэ буоллаҕа дии. Бүлүү, Үөһэ Бүлүү, Ньурба ити барар буолааччы. Эбэтэр Анааттан кэлээччи. Красноярскай өттүттэн кэлэн биһигинэн Горнайынан манна Дьокуускайга кэлэр этэ буолла билигин буоллаҕына онно түһэн баран кини хоту ааһаалла. Инньэ бу бүтэһик икки улахан мунньахтарга сүрдээн бу элбэх баҕайы уширба эҥин буолбут уоннаттан туох диэн бастаан туран улуус дьаһалтатыгар 140 иһитиннэрии киирбит бу биһи тиэргэммитин ылла диэн иннинэн буоллартан арааһа бу билигин улуус дьаһалтата нэһилиэк дьаһалтата ааҕа сылдьаллар, ааҕына сылдьаллар. Уонна атын нэһилиэктэргэ эмиэ баар буолуон сөп. Ити биирэ киһинэн буоллаҕына, ити дьон буккуйаллар дии бу өрүс уута таһымнаан уулбут диэн эбэтэр буоллаҕына ардахтан. Кинилэргэ чуолаан ардахтан инник быһылаан буолла. Онон биһиэрийбитинэн туох Хунтаар сирэ бэйэтэ сүрдээх налыы бааһыр. Улахан бурдук иҥнэритэ суох сүрдээх сүүрдүк көнө сирдэр буоллаҕа дии. Инньэнэн били уу түһэн эмискэ буду бараан албакка хайа үрээн курдук баран хаалбакка онно сытан уу эбиллэн дьэ билигин этэргэ оттуу сирдэригин түөрт алта уон 60 бырыһыана диэтилэр ууга сытар диэн буолла уонна ол билигин хас да сиринэн чуолаан Сунтаар сэлиэнньэтигэр Бүлүү өрүс алта сиринэн иҥниин баар буолла диэтилэр Оннуттан билигин ол хас тиэргэн уу барбытын быһаарыахтаахтар. Үлэ бөҕө буола турар. Оттуу да тақалиттар холобура хорохтор. Оттон уопсайынан даҕаны бу ардахтар ардахтар түһэннэр билигин отчуттар тахха иликтэр буолла. Оннуттан билигин хэритиибэ оҥордубут бу үрдүк уу өрүстэринэн ааһан иһэр диэн онно арыгыйын оттуур эмиэ оттон биллэн турар тура баран хаалыы буоллаҕа. Онон дьэ билигин ити туох бу ардахтар кэннилэриттэн кураандар көстөр курдуктар онон мин эрэйэрбинэн атырдьах ыйыгар манныгы аҥарыгар оттон арыйда ыспааһаптар ыйан дылы кураан буолуохтаах. Ол онно тоҕо түһэн үлэлиэхэ наада диэн саныыбын. Аны туран ити искусственный ардаҕы ыҥырар сөмөлүөт зондировщик диэн нууччалыы эттэххэ да. Ити холобура бу ойуур баһаарыгар олус көдьүүстээҕин көрдөрдө. Уонна оттон биир өттүнэн элбэх ардах эмиэ түһэриэн сөп диэн ити. Уонна элбэх ардах түспүтэ итинтэн эмиэ буолуон сөп диэн холобура норуот этэр. Ини холобура быһааран биэрдэххэ хайдаҕай? Ата итинник хас киһи олорор даҕаны ханаа баар буоллаҕа дии. Ол гынан мин олох бу дьоҥҥо-сэргэҕэ олохтоохторго хакыйан олохтоохторго быһааран биэриим этэ. Уопсайынан бу ардахтаах былыттары күүһүрдэн биэрии диэн бу кыһалҕаттан кэлбитэ. 2022 сыллаахтан бу биһиги республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин этиитинэн үлэлээн хаалааппыт. Бу билигин ити алты сыл, бэһис сылбыт буолла дии. Иннинэн билигин уопутуран республика бэйэтэ бу Россия регионуттан соҕотох бэйэтэ инник былыттарга дьайыы оҥорор самолеттанна. Полярнай авиалиния компания атмосфера диэн ааттаабыттара. Аан 26 самолету оннуҥ оҥоронно билигин бэйэтэ көтөр кыахтаах. Биһи буоллаҕына бу республика быыһыыр службата бэйэбит үлэһиттэрбитин онну үөрэттэрэммит оттон олох бу аҕайа сылларын бэйэбит лицензия ылыахпыт диэн былаанныы сылдьабыт. Вот билигин буоллаҕына ити үлэни Росгидромет киин аэрологическай обсерваториятын үлэһиттэрэ кэлэн биһи уолаттарбытын кытта бииргэ буду көтөннөр дьайыы оҥороллор. Биһи буоллаҕына быйыл Манныгы дуогар быһыытынан ыам ыйын иккис аҥарыгар уонна бэс ыйыгар баары уоҕа биэс эрэ көтүүнү оҥордубут. Биэс көтүү. Ити туох барыллаан 17 чаас курдук көппүппүт. Хороҕо өссө хаалан турар уонна иккис дуогар түһэрсиммит бэс ыйын 11, 13 уонна 16 күнүгэр үстэр көтө сырыттыбыт. Ол көтүүтүн буоллаҕына, биллэн турантан биһи дойдубут иһиппитин билэр буоллахпыт. Инньэ наммыт буоллаҕына, бастаан туран хоту үрэхтэр бастары барбат хайысхалаах былыттарга уонна бу тыа хаһаайыстыбатын улуустарга бу от кэмиэ хаҥаламмыта онно түспэт гына былааннааммыт расчеттааммыт көтүттүбүт онно түһэрдибит. Онон буоллаҕына билигин онтон үс көтүү баар. Ол көтүүнү буоллаҕына холобура бу ойуур тыаҕа тыа баһаардарыттан бу били кутталлаах кылааһы үрдээтэҕинэ ин көрөммүт уонна былытын хайысхатын хайдыга барарыттан көрөммүт көҥүл биэриэхпит. Онон ити барыта аһаҕас биһиги хомулуот көттөҕүнэ ханна бурдук пиропатрон диэн юдистай серебронан ытар. Халгыҥҥа үөһэ 5-6 километр үөһэ таххан бу былыт ардахтатар кыахтаах эбит диэн уонна ардах түһэ турар буоллаҕына уонна хайысхатын көрөн үөрэтэн барана биирдэ таллар. Ол көппүт маршрута хуолы иэһэ барыта хуруллан таххар ону биһиги нэһилиэнньэҕэ биэрэбит дигинэ. Онон былыт хайысха туорыйан хаалбат да? Оттон уопсайынан бу ардахтаах былыт халхаһата диэххэ. Кини хайа дигиттэн кэлэн хайа дии барарыттан биллэр. Ол барыта бутун ситимнэргэ барыта бар кэккэ программалар да көрдөрөллөр. Ону көрө олороммут уонна ол бэйэлэ үөрэхтээх дьоно метеорологтар манна кэлэ сылдьаллар. Ону бу биһиги Хахэринээҕи күнүн ууну кэтээн көрөр управление халалтын кытта бииргэ өҥнөһөммүт көтүтэбит. Онон биллэн туран бу кыра кураан буолар буоллаҕына уонна бу ойуур баһаара намчаҕайах буоллаҕына биһи ону көтүтэ хатаан уол баһаары умулларыйын туһунан боппуруос турбат. Билигин то кэмин көрөммүт бэйэбит министерствобит бу гражданское оборона министерствотын халалтатын кытта чопчулаһан биирдэ көтүтэбит. Владимир Викторович, зондировщик самолет туһунан эһиги өттүгүтүттэн истиэххэ. Биһи самолет зондировщик именно бу атмосфера 26 Ан-26 буолла конечно ити үлэ ыытар. Биһи буоллаҕына ФБУ охрана бу именно ФБУ охрана самолета самолет зондировщик была в рамках госзадания эмиэ көтөр. Только бу сылга буоллаҕына бу именно Красноярскай крайга буоллаҕына баһаар бөтө турбута. Бу саха ириттээр элбэх улахан баһар буола турар онно билигин. Билигин онно ыксалаах быһыы-майгы эмиэ биллэриллэн турар. Билигин буоллаҕынан ити самолет зондировщик буоллаҕынан Красноярскайга үлэлиир. А так итинник именно итинник специальный самолеттар Россия үрдүнэн эрэ бар. Бу ФБО сохрана биир оннук самолет зондировщик бар. Аны туран туох диэн бар дии бу национальный проекттар бааллар холобура эрэгийиэннээҕи сохранение лесов баарын этин ааспыппыт уонна бу экологическое благополучие диэн национальный проекттар бааллар илэр холобура хайдах үлэлииллэрий уонна ити проекттар көмөлөрүнэн саҥа техникалар ойууру чөлүгэр түһэриигэ. анаан үптэр көрүллэр буоллахтар диэбит да. Ити туһунан. 2019 сылтан те барын этен ааспытын курдук 200 тахха техника уонна 300 тахха эмиэ оборудование бөтөллубут биһи именно бу сохранение лесов үбүнэн туттан ити буоллаҕына именно российской отечественной оборудованиелар уонна бу техникалар ити буоллаҕынан техникалар биһи распределяйдаан бу ГАУ Якутлесресурс уонна ГБУ Сохрана биэрэн турабыт. Ити техникалары сыл аайы буоллаҕынан проверкалыыллар. Проверка ыытыллар именно бу готовностьтарын уонна бу тем более буолла бу сезон кэнниттэн буоллаҕынан ремонт оҥоһуллар ити техникаларга инновацияны. Уонна биһиэхэ бу Саха сиригэр специализированнай техниканы биһи эрдэттэн бэйэбит ол трактордары ну, заказтыыбыт, онно дополнительный туох установкалатабыт именно бу тимир, холобур, биһиэхэ уокка ойуурга итиигэ сылдьар трактордар именно холобур маннык защиталаах буолуохтаахтар. Аннытыгар уонна уссайынан бу туохтарын запчастьтарыгар запчастьтарыгар эмиэ специальный маннык туохтары защиталар эмиэ туруораллар. Именно бу Якутлесресурс уонна ГБУ Сохрана өттүгэр була биһи элбэх бу элбэх бу именно грузовой техникалар ыллыбыт, трактордар ыллыбыт, именно УАЗ УАЗ туохтары массыыналар эмиэ фермердэр эмиэ ыллыбыт. Уонна ити экологическое благополучие эмиэ ити проекттарынан туттан биһи эмиэ бу беспилотный летательный аппараттар эмиэ ыллыбыт, биэһонча штуканы ыллыбыт, именно бу туохпутар баһаарга туттуллар техникалары. Оны тем более, конечно, шансовый инструменттар эмиэ оҥоһуохха тоҕо диэн шансовый инструменттар эмиэ атыылаһабыт. Именно бу холорула паахы боллун, эрбии боллун, каскалар боллуннар, оборудование боллун, тем более болланан тох парашюттар эмиэ ол иһигэр бааллар. Спусковой устройстволар эмиэ. Ото юру чөлүгэр түһэрии өттүн эттэххэ. Ойуру чөлүгэр түһэрии өттүгэр эттэххэ болланан бу биһи була лесовосстановление оҥоробут госзадание быһыытынан буолла бу ГАУ Якутлесресурс биэрэбит холобур уонна контрагынан эмиэ биэрэбит ити үлэлэри лесовосстановление өттүгэр буоллаанан холобур естественно лесовосстановление өттүгэр биһиэхэ быһылга уонча тыһыынча гектар оҥоһуллуохтаах үлэтэ билигин бара турар ити үлэлэр эмиэ сыл ахсын ну туоҕунан объемунан барыта оҥоһулла сылдьаллар. Дебет, онон холобура техника хаҥардылларыгар эмиэ улус көдьүүстээх булар буоллабыт да. Оччотугар билигин холобура ити сиринэн бар техникалар барыта кэриэтэ туохтар буоллабыт да хаҥа хаҥалар Да, хаҥа техникалар. Хөп билигин салгыы биһиги күндү көрөөччүлэрбит өссө биир тохтолго барабыт. Тохтол кэнниттэн биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыахпыт. Биһиги түрүпүөммүт нүөмэрэ тюрден 2 14 39 дии доҕоттор. Тюрден 2 14 39 дии нүөмэргэ кэлэр түһүмэххэ эрийээриҥ. Тохтобул, онтон эпииргэ төҥнүөх. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үөһүгэр биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Биһиги түлүпүөммүт нүөмэрэ уларыйбыта, баҕар онно буккуллан көрөөччүлэрбит урукку нүөмэрбит эрэрийэ олороллоро буолуо диэн санаа үөскээтэ. 42 14 39 диэн нүөмэргэ экраҥҥа ыйыллан турар доҕоттор. Онно эрийиэххитин сөп, оннуттан суругунан эмиэ ыйытыларгытын биэриэххитин сөп. Оттон бу ойуур баһаарын тула кэпсии сырдата олоробут. Ханата этэр буоллахха бу ойуурга турбут уоту мурууруга 425 киһи уонна сэттэ техника үлэлиир. Үөһэттэн кэтээн көрүүгэ уон лесничество сирин тоҕус салгын аала уонна үс мии аҕыс бөртүлүөттэн көрөллөр. Онтон сиринэн Хүлбүөс лесничество сиригэр кэтээн көрүү үлэтэ ыытыллар диэн. Ити инник батты. Де, эбэтэр билэн турар хас час Күн уларыйа турар буоллаҕына класс пожарной опасности диэнтэн туллуктаах. Бастыы купуга турар буоллаҕына хөмүлө көппөт, оттон иккис купуга буоллаҕына күн көтө-көтө көтөр, оттон үһүс класс пожарной опасности уже хөмүлө иккитэ көтөр. Оттон бу хайын буоллаҕына үксүн биһиги хаам элбээбитэ диэн күҥҥэ хүрбэ бес сөмөлүөтү көтүтэ сылдьыбыппыт уонна алта бэртилүүтэ. Ити ханнык күннэргэ ити куйаас күннэргэ? Бу от ыйын хаҕаланытыгар. Баһаардарбын бастаан турар хаҕал турбуттарыгар. Бу кэлэр күннэргэ хайдах балаһынньа буолуон хөп курдугуй? Күн-дьыл Бу билигин билиҥҥи туругунан буоллаҕына Уус Майа баһаардарын барытын эргийдибит, умулларан эрэбит, Амма баһаарын умулларан эрэбит уонна Томпо баһаардарын умуллардыбыт. Лэһинилээх пуунарга куттал суох. Баҕа куттал суох. Хөп, онуттан биллэн турар бу манны курдук баһаарны хулуспаҕа үлэлиир байыас эт-хаан өттүнэн бэлэмнээх, күүстээх, ыарахаттартан куттаммат киһи буолуохтаах буолабыт да. Ити кадрдар кытта үлэ туһунан кэпсиир буоллах. Биһиэхэ Дьокуускайга буоллаҕына уопсайа ото эһэттэ киһилээхпит, штатная единица. Ол иһигэр буолла 16 суоппар, 15 боец, онно административнай час. Иннэ буоллаҕына биһиэхэттэн кыралаан текучка бар, ол личнай вопростарынан дьон уурайар, а так основной костякпыт бар. Онтон сүрүн кэлээччилэр буллаҕына үлэҕэ киирээччилэр бу биһи дойдубутун, тыабытын, сэргэбитин харыстыытыбыттан үлэ киирэ сатыллар. Сөп бастатан туран биһи буолла кинилэр физическэй подготовкаларын көрөбүт. Физически бэйэтин кыанар буолуохтаах уол, доруобуйата хааччаҕа суох буолуохтаах. Онно анаан медкомиссия барар тустаах тэрилтэлэргэ. Онно туох нарколог, психолог кини ирдэнэр туохтарын барытын ааһан баран биһиэхэ кэлэн собеседование ааһан баран үлэҕэ киириэн сөп холобура. Инньэ армия армия ирдэнэр. Армия биһиэхэ улаханнык ирдэммэт. Уопсай былаана кини тиийэн учуокка тиийэн турар ол военкомакка тиийэн. Үлэҕэ киирдим диэн. Үлэҕэ киирдим киирэн эрэбин диэн. Онтон эдэр дьон төһө кэлэрий? Биһиэхэ билин хаамай эдэрбит 2 5 сыллаах уол бар, 2 6 сыллаах уол балах. Иккинни дьаллар, төлөлөрүн хөбүлүүллэр, билим буллааны маневрирование баага дьаллар, хирөйдүнү көрөллөр, оннотон бу айҕабытын көмүскүүбүт, айҕабытын хайыбыттан уже оннук өйдөбүллээхтэр. Үлэлэри үчүгдүк бэриннээхтик сыһаннааллар. Аҥардас баһаар үлэтэ буолбакка, бу айылҕаны харыстыырга, айылҕаны баһаартан харыстыырга кыылы-сүөлү сирбитин-уоппутун көмүскүүргэ онно туспа оннук оннук өйдөбүллээхтэр. Уоттар үчүгдүк үлэлиир Үлэһиттэрбинэн аҥардас байыстарбынан эрэ буолбакка, уоппардабытынан үрдээн киэн туттабыт дии. Оттон биллэн турар бу эһиги байыстаргыт парашютун эмиэ саналлар да? Ыстаналлар аа. Биһиттэр ыстаналлар. Ити өттүгэр холобура Биһиэхэ буоллаҕына хайдаҕай ото ыстамматах киһи киирэн баран биир ото дьарыктанан эрэй буоллабыт Аата биһиэхэ бастыгынан буолан десантник пожарный диэн буолаллар. Потом буоллаҕына уже парашютист пожарный диэн көһөрөллөр. бэйэтин көрдөрдөҕүнэ. Оттон биһиэхэ киирэллэригэр буоллаҕына хүрбэ тохсус медосмотр аахтарын наада. Онно 342 приказ, онно ол таһынан психолог, психиатр, онно нарколог, онно военный билет ирдэнэр. Оттон биһиэхэ буоллаҕына Саха сиригэр уопсайа хүрбэ бэс филиаллаахпыт, онт хүрбэ үс райоҥҥа. Пионерская девять кэлэн бисиэхтэрин сөп отдел кадров. Авиалар кэнэлит требованиялар үрдүк оҕус биһиттэр. Биһиэхэ буоллаҕына лесной пожарный третьего класса иһин бар, лесной пожарный второго класса, онно лесной пожарный первого класса. Это бригадир был. Бу били сүүрбэ сыллаахтан хаалымы баһаарда кэннилэриттэн били хаҥа өйдөбүл киирбитэ ландшафтный баһаар диэн. Вот ол буоллаҕына ол ону мурууруга диэн бу биһиэхэ быыһыыр служба эмиэ инник байыстар ылбыппыт. Иннинэн холобура билигин бу куоратка сүүрбэ быыһааччы ландшафтнай улаата бу ойуур баһаарыттан уратыта. Ходуһа иһэр бу хайалар аннылара эҥин умайдаҕына уонна ырааҕа доступнай буоллаҕына эбэтэр бу киһи олорор дэриэбинэтигэр куттал үөскэтэ дьонно тахабыт. Иннинэн мы билэм дьэ бу күннэргеттан онотон бу ыһылларга биһи бу ойуур баһаарын умурар коллегаларбытын кытта бииргэ үлэлээн кэлдибит. Тоойуоха бу айах муктаата иллэрээ күн этэ. Биһи уолаттарбыт Томпо баһаарыттан уонна Охуоска перевозтан кэлбиттэрэ. Күүппэ киһин баран үлэлээн кэлбиттэрэ. Биһи аха түлүпэн киден истиэххэ студияҕа. Алло. Алло. Ага. Бар да түлүпүөн? Ага. Алло. Ага. Це студия хуга бит. Хөп, ото туох диэн Эдик Михайлович, ити эт туох диэн баар этил? Холобур ити балыктыы таххалар, арыгы таххаллар, масларын биэрэккэ туруоран хааллараллар, мастананы биэрик мастаналары ууланар эригин диэн холобура ити баар буолааччы дии. Батта. Оттон бу Итинник түгэннэргэ холобура халаан ортокула кэмигэр хас даҕаны инник ыйытык донесение киирэ сылдьыбыта иһитиннэрии. Ол гынан баран бу бүгүҥҥү күҥҥэ биир даҕаны массыына ууга былдьаммата. Ото үүрүөхпүт иһин диэн. Ол гынан баран бу Уу кэлэ турар кэмигэр уонна бу түспүт куйаастарга дьон тубууга тардыһар буолла дии. Хөтүүлээһин иһин буолла иннинэн сүрдэ элбэхтэн трагическай түбэлтэлэр тахаһыртылар. Бу курдук бу иллэрээ күн ити Хатастан протоготтан биир эдэр киһини таһаарбыттар бадаластарбыт. Алдан улууһугар лодка түҥнэстэн түөрт киһи хуорума уһулланна. Вот инни курдук куйаас буоллаҕына өтүүлээһин буолла тахха турар. Онтон ону бопсорго бу уолаттар ойуу баһарыттан хэрэтэллэрин курдук биһиги өтүүлэ барыыта сатыыбыт. Оннуттан иһин дьон истэр, көрөр гынама ити хомуйуох иһин балык, болт кэмэдим оны өтүүлээһин буола инник түбэлтэлэр тахаллар. Түлүпүөмү кэллэ да? Истиэҕиҥ эрэ. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Хаҥар, ыйытыгын биэр, баһалыст. Алло, истэбит эйигин. Эпииргэ баргын, баһалыста хаҥар. Биһигин истибэт быһылаахта. Хаҥар илиибинэн көрдөрүөххэ буолла. Телевизор көрө олорор уол. Көрө олордо. Истиэ буолаах биһигини. Алло. Аха, чэ, отой табыллыбатыы буолла. Хөп, онуттан түгэни туһанан өссө төгүл бу хаалбы бириэмэҕэ дьоҥҥо эргэҕэ хэрэтии үлэтин ыытар туһунан этиэххэ. Бытты. Хайда быһыылаахтык уонна хайдах ойуурга бэлэмнээх сылдьабытый диэн сэрэхтээхтик тутта-хапта. Таһтым баҕарым это Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар билигин бу ардахта кэнниттэн куйаас күннэр туруохтара. Ону таһынан буллаҕына сир аһа үүнэн, аны улаана куспут-хааспыт эмиэ күһүҥҥү булпут тиийэн кэлиэҕэ. Онно бука баҕаста диэн айылҕатын харыстаан, айылҕатын таптаан, уоттан-күөстэн сэрэхтээх булун диэн баҕа санаалаахпын. Онно туох эмит ыксал быһыы-майгы буолар түгэнигэр араас биһиэхэ телефоннаан биллэрэн ИДДС-ка даҕаны этэргитигэр көрдөһөбүт. Нэһилиэнньэттэн холуор төһө элбэх иһитиннэрии киирэрий? Ойуур баһарын көрдүбүт, онно буруо баар Киирэр, үксүн ити дачный участоктартан киирэр. Ол диэки олорооччулар Ааспыт неделя бу баһаардар эмиэ дачный участоктартан эрийэн хайаабыттара, биллэрбиттэрэ. Ону биһиэнэ туох бары маннык систиэмэни кытта барытын бииргэ үлэлэһэбит. Холобура, служба спасения да буоллун, авианы кытта буоллун, ИДС куорат киинэ холобура 15 муниципальнай ити округтары кытта сөбүлэн түһэрсэн олоробут. Олор эмиэ бары өскөтүн ыксалаах быһыы-майгы буоллаҕына барытахан олору баһаары куорат тула буолбут баһаары умуллары кыахтаах буолар. Төһөннөн эрдэ баһаары булан оччоннон умурарга түргэн буолар да? Түлүпүн бар да? Аха. Истиэхпит. Хөп, салгы оттон этем этем биһиэххэ. Онтон ойууга таххар дьоннорго оттон туох диэн этиэм этэ. Уот иин оттор буоллахтарын иһин умулларан хайаан дьиэтилэр бу. Ууттан ууттан уоттан кутталлар. Мен бу Дьяконов Сергей диэн киһитин туох вопрос биэрэбин. Бу айылҕа харыстабылыгар, бу ойуу харыстабыла, уу харыстабыла диэн бүтүннүүтэ элбэх киһи үлэлиир эбиккит. Бу саха иһиригэр. Уонна айылҕабытын харыстааҥҥа тугу гынныгыт дьэ? Бу саха иһирин бүтүннүүтүн ойуурун сиэтэ дии. Буоллаҕына өртөөһүнү буолан итичэлиэх элбэх техникалаах хамүлүөттээх туохтаах дьон саас күһүн дьону буолар буоллаххына бэйэҕит таххыҥыт өртөөҥ туохтаах сиргитин харыстааҥ. Ити тугу харыстыыгыт ити олор курак олорор эрэҥ мээнэ харыстыыбыт эрэ диэгит дьону тутарга Сөп иһиттибит. Четвертый эмиэ таарыйан аастыларбыт да. Туох бу кэлиҥҥи сылларга ойуур баһаарыгар холуур туох үлэни ыыттыгыт диэн ыйыталлар дии. Холуур биһи кэлиҥҥи сылларга именно баһаар площадын площада сылтан сыл аҕыйаата. Урукку дьылларга холуур сүүрбэ биир сыллаахха 8 миллион гектар умайбыта. Ол кэнниттэн сүүрбэккэ сыллаахха 3 миллион гектар умайбыта. Сыл аайы буоллаҕынан ити ойуур баһаарын площада кыччаан иһэр. Холор именно того диэн буолла бу авиаотделениелар даҕаны элбээтилэр, дьон ПДПС үлэһиттэрэ эмиэ элбээтилэр. Холор авиасохрана билин 848 киһи үлэлиир. Якутлесресурска 564 киһи үлэлиир. Онно тобу техника элбээтэ. Ол иһин баһаарым олорорго холуур түргэн уонна оперативный буолла. Холуур. Ол иһин итинник ситиһиилэр бааллар. Оннуттан ол оперативность тушение диэн баар в сутки диэн. Оперативность тушение в сутки буолан бырыһыан биһиэхэ ылланан туох биэрэллэр маннык ыһылга бачча буолуохтаах диэн. Уонна ыһылга бачча площади уматыахтаах этин. То есть ити именно показателлэрми тутуохтаахпыт. Онон ити чааһыгар оттон ойуур баһаарыгар биһиэхэ бу Саха сиригэр механавар бу атын регионнарга тэҥнээтэххэ иһин би ситиһиилэр бааллар. Ити чааһыгар уонна так уонна оттон бу өртөөһүн боппуруоһа сыл аайы турар. Өртөөһүн диэн холуур билигин постановление правительства о противопожарном режиме диэн бар. Ити тохтарынан, нормаларынан өртөөһүн именно ойуур туһугар, ойуур фондатыгар көҥүллэммэт. Именно ойуур фондатыгар көҥүллэммэт ити чааһыгар. Уонна улаанан бу холобур итини ыытар буоллахтарына, оттон, конечно, сразу административный штраф, ущербата улахан буоллаҕынан уголовное дьыала, поджог, итиннэ буолла холуур сүрүн туохтар статьялар бааллар. Ити чааһыгар дьоннор эппиэтинэс сүгүөхтээхтэр. Өп, Николаевич. Биир-икки тылынан дьоҥҥо эргэҕэ. Оттон Саха сирин дьонугар эргэтигэр олох кылгастык эттэххэ барыта этэҥҥэ буоллун диибин. Хөп, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн оттон бу сайыҥҥы халаан уутун уонна оттон ойуур баһаардарыгар сэрэхтээх буолуу тула үгүһү кэпсэттибит, биэрибитин сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт, тулалыыр эйгэҕэ, бэйэ-бэйэҕэ харыстабылаахтык сыһыанаһыаҕыҥ диэн этэбин ыҥырабын, онон биэрибитин сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт. Бэнидиэнньик ахсын киэһэ сэттэн артан Саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини көтүппэккэ көрөр буолуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.